Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa amma muqaddimatut taubati thalathun. Ihdaha dzikru ghayati qubhi dzunubi. Wathaniyatu dzikru syiddati uqubatillahi azza wa jalla wa alimi sukhtihi wa ghadabihi alladzi la taqata laka bih. Anapun utawi pira-pira muqaddimah taubat fasalatun mongko iku telu. Ihdaha utawi salah sijine salasa iku dzikru ghayati qubhi dzunubi. Iling notoke eleke pira-pira dosa. Asaniyatu dzikru syiddati uqubatillah. Utawi kang nomor loro iku dzikru syiddati uqubatillah, iling bangete siksane Allah azza wa jalla. Wali misukhtihi lan lorone bendune Allah, gedinge Allah, wa ghadabihi lan bendune Allah alladzi kang la taqata ora ana kekuatan iku mujud laka kedue sira bihi kelawan ghadab, bihi kelawan sukhat utawa kelawan ghadab. Tali satu tawi kang nomor telu iku dzikru du'afika, iling apese sira. Wa qillati hilatika lan titike rekodaya sira. Fidzalika ing dalem mengkono-mengkono syiddah uqubatillah. Fa innaman mengko sak temene wong layah tamilu kang ora kuat nyangga sapa man harro syamsin ing panase srengenge wala latok mata syuratiyen lan ora kuat pukulane polisi wala korsonam latin lan ora kuat cokotane semut. Kaifa yahtamilu mongko iku kaya apa yahtamilu nyangga sapa man harra nari jahannama ing panase neraka jahannam. Wa darba maqam ya'izzabaniyati lan pukulane piro-piro godone palune malaikat zabaniyah. Walas ahayatin lan entupe piro-piro ular ka anakil bukhti kang kaya gulune unta bukhet wa qoribalan pira-pira kalajengking kalbi gholi kang kaya pira-pira
bagel bigel khuliqat kang den gawe apa akorib minan nari saking geni neraka fi daril ghadabi ing dalem omahe bendune Allah wal bawari lan kerusakan. Naudzubillah summa naudzubillah. Nyuwun pangreksa kita billahi marang Allah. Summa naudzu nuli nyuwun pangreksa kita billahi kelawan Allah. Min sukhtihi saking bendune Allah wa adzabihi lan siksane Allah. Fa idza wadabta mongko tatkalane ngelanggengi sapa sira ala hadil adzkari ngatasi kiki pira dzikir wa awata lan nguliaken sapa sira ha ing al adzkar ana al-laili ing dalem pira-pira akhire wengi wan nahari lan rino lan awan fa innaha moko sak temene al adzkar iku satah miluka bakal narik opal adzkar ka ing sira alat taubati ngatasi taubat an-nasuhi kang bersih minadz dzunubi saking pira-pira dosa. Wa amma muqaddimatut taubati fathalathun. Di hal-hal yang perlu dilakukan seseorang dalam bertaubat. Ihdaha dzikru ghayati kubahi dzunubi. Yang pertama itu mengingat-ingat dosanya. Mengingat-ingat dosanya. Taubat iku tahapane siji, diling-iling dosane. Eling dosa iku iso getun. Wa tsaniyatu dzikru syiddati uqubatillah azza wa jalla. Sing nomor 2 ingat beratnya siksanya Allah. Wali misukhtihi wa ghadabihi, dan sakitnya pedihnya siksa Allah, amarahnya Allah. Alladzi la taqata laka bih, yang tidak ada seorang pun mampu atau tahan terhadap siksa itu. Ya orang mau tobat iku diiling-iling dosane, diiling aku salah iki. Setidaknya mengingat dosa itu salah satu bentuk pengakuan. Mengakui itu adalah perbuatan yang melanggar. Yang kedua, mengingat-ingat pedihnya siksa Allah. Kalau Allah sudah marah, ghadab, sukhat, karena dipermainkan, kita mempermainkan, sering-sering mempermainkan. Ingat bahwa tidak ada seorang pun yang alladzi la taqata laka bih, tidak ada seorang pun yang kuat menanggung siksanya Allah. Yang ketiga, tsalitsatu dzikru du'afika wa qillati halyatika fi dzalika. Ingat bahwa kita itu lemah, manusia yang lemah, ya, butuh sekali kepada Allah, membutuhkan pertolongan Allah, membutuhkan ampunannya Allah. Kalau kita mengakui kelemahan kita, itu namanya kita itu sudah berdosa, wis dosa, atine gelem rendah, gelem menunduk, gelem merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai, ojo sampai wis dosa tambah sombong, tambah bangga dengan dosa-dosa yang dilakukan. Itu bukan orang yang menuju kepada tahap taubat. Namanya mengingat-ingat kelemahan diri dan kekuatan Allah yang maha besar. Allah maha menyiksa, tapi Allah juga maha mengampuni.
fa inna man la yahtamilu harra syamsin wala latmata syuratiyin wala qarsun namlah kaifa yahtamilu harra nari jahannam. Kalau orang itu tidak mampu menahan panasnya matahari, seperti sekarang itu panas hawanya, itu kita suka sambat, senengannya sambat, panase gitu. Kita saja di dunia sering sambat atau enggak tahan kena api. Wala latomata syurotin, yo gak kuat, gak suka, gak mau kalau sampai dipukul polisi. Wala korsonamlah, digigit semut juga sakit. Kalau itu semua isi hukuman dunia saja kita sudah tidak mampu, merasa tidak mampu menanggung. Bayangkan gitu, supaya tobat kita tuh benar-benar sungguh-sungguh. Bayangkan betapa pedihnya harronari jahannam, panasin neraka jahannam, dan beratnya dorba makomi izzabaniyah, beratnya pukulan malaikat zabaniyah. Walas ahayatin, bagaimana itu? Entup itu apa? Bisanya ular kalau sampai disengat ular, Masya Allah. Kemarin itu pas ziarah itu saya, di depan saya itu ada mobil nyalip, habis itu dia nabrak sepeda itu dinaiki bapak sama anaknya yang gonceng, bapaknya yang dibonceng. Itu karena kerasnya tertabrak itu bapaknya dua-duanya terjatuh, tapi bapaknya itu seperti patah tulang, sakit. Begitu saja sudah sakit. Anggota tubuh kita itu kalau terluka itu sakit. Kalau tahu sakitnya begitu, kok berani-beraninya kita gitu ya, berani kepada Allah. Nah, itu dibuat pengingat diri kita. Digigit semut saja sakit, dipukul saja sakit, itu padahal masih di dunia. Bagaimana kelak siksa-siksa itu kita mampu? Apakah kita mampu menerima itu semua? Nah, supaya berhati-hati, dan supaya hati kita itu rendah di hadapan Allah, merendah di hadapan Allah, dan sungguh-sungguh memohon kepada Allah agar Allah mengampuni, karena hanya Allah lah yang berhak mengubah siksa itu menjadi rahmat. Itu hanya Allah. Maka rendahkan diri kita di hadapan Allah agar Allah mengganti kesalahan-kesalahan kita, dosa-dosa kita dengan rahmat-rahmatnya Allah. Kemudian di sini Imam Al-Ghazali mengatakan dawuh, fa idza wadabta ala hadhil adhkar wa awattaha ana al-laili wan nahar fa inna satahmiluka ala taubah. Lakukanlah setelah proses tahap taubat itu, mengingat dosanya, mengingat beratnya siksa, merendahkan diri di hadapan Allah, 3 muqaddimah tadi, lalu perbanyaklah zikir kepada Allah. Ana al-laili wan nahar, di sepanjang malam dan sepanjang siang. Fa innaha satahmiluka ala taubah an-nasuh minad dunub. Karena zikir-zikir kita itu insyaallah akan mengetuk pintu rahmatnya Allah, akan membawamu satahmiluka ala taubah. Dawuhnya Imam Ghazali begitu, akan membawamu kepada pintu taubat yang Allah akan an-nasuh minad dunub, membersihkan dosa-dosa kita dan diganti oleh rahmatnya Allah. Allahul muwafiqu bifadlih, karena Allah lah satu-satunya zat yang menolong. Fa in qila alaysa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nadamu taubatun. Getun itu apa? Menyesal. Itu sudah bagian dari proses taubat.
walam yadhkur mimma dzakartum min syara'itiha wa syaddattum syai'a. Faingkala mongko lamun den ucapake apa dawuh alaisa ana ta ora ana apa sya'an niku kot kala teman-teman wis dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dawuh annadamu utawi getun niku taubatun taubat. Walam yadhkur hale ora nutur sapa nabi mimma saking perkara dzakartum kang nutur sira kabeh min syara'itiha bayane pira-pira syarate tobat wa syaddattum lan gawe abot sira kabeh syai'an ing suwiji-wiji. Yukalu den ucapaken lahu maring qail i'lam ngawruh sapa sira ruh sapa sira awalan ing dalam kawitane anan nadama saat temene getun iku ghairu maqdurin ora den kuasani lil abdi keduwe kawula ala taro ana ta ora weruh sapa sira annahu ing sak temene sya'an iku tako utumibo apa annadamatu getun an umurin sange pira-pira perkara fi qalbihi dalam atine abet wa huwa hal utawi abet iku yuridu ngarepake sapa abet Allah yakuna ing ento ora tinemu apa dalika mengkono-mengkono annadmu getun wa taubatu hal utawi taubat iku magduratun den kuasaake lil abdi keduwe abet makmurun dan tur den perintahake apa biha taubat. Tsumma inna qad alimna mongko kari-kari setuhune kita iku qad alimna ingsun iku teman-teman wis ngerti sapa ingsun ana sak temene abet iku laun nadima lamun getun sapa abet ala dunubi ngatasé pira-pira dosa lima dhahaba krana ora ilang bidzalika kelawan mengkono-mengkono dunub apa jahuhu pangkate abet benan nasin dalam antarane menungso au maluhu utawa bondone abet fin nafaqah ing dalam nafaqah fiya ing dalam dunub fa inna dzalika maka sak temene mengkono-mengkono nadem iku la yakunu ora ana apa nadem iku taubatun taubat bila raibin kelawan tanpa mamang. Fa'alim ta moko ngerti sapa sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono dawuh anna fil khabari sak temene iku tetep ing dalam hadis apa maknan lam tafham kang ora paham sapa sira ing makna min dhahiri saking dhahiri hadis wa huwa utawi getun nadem wa huwa utawi hadis iku anan nadma sak temene nadem utawi khabar niku anan nadma sak temene nadem iku li ta'dhimillahi subhanahu krana ngegungake Allah subhanahu wa ta'ala wa khafi qabihi lan krana wedi siksane Allah mimma krana wedi siksane Allah mimma iku setengah saking perkara ya ba'atsu kang ngutus sapa Allah ala taubati ngatasi taubat an-nasuhi kang bersih. Inna dzalika mongko satemene mengkono-mengkono at-taubat an-nasuh an-nadmu di an-nadmu taubah an-nasuh iku min sifatit taibina setengah saking pira-pira sifate pira-pira wong kang tobat kabeh wa halihim lan tingkai taibin. Jadi kalau ada orang bertanya gitu pada Al-Imam Al-Ghazali, kenapa panjenengan sampai menjelaskan muqaddimatut taubah padahal Nabi tidak sedetail itu an-nadamu taubatun, hanya mengatakan getun itu sudah taubat. Kemudian beliau menjelaskan, Imam Ghazali jelasno panjang lebar. Kalau hanya sekedar bicara aku menyesal gitu saja tanpa ada tahap-tahap mengingat kesalahannya, mengingat
besarnya siksa Allah, mau hanya sekedar aku tobat. Biasanya orang kan gitu, maling apa ketangkep bilang tobat, tapi diulang lagi. Lesannya bilang tobat, tapi diulang lagi. Ya, Imam Al-Ghazali mengatakan iku jenenge tidak ada ketundukan di hadapan Allah. Nah, padahal tahapan-tahapan itu tadi yang disampaikan Imam Al-Ghazali Muqaddimatut Taubah mau yang ada 3. Siji, mengingat kesalahannya, dosanya. Yang kedua, mengingat beratnya siksa Allah. Kemudian baru mengingat kelemahannya di hadapan Allah. Nek gak proses ngunuku, orang itu hanya bilang nadam saja, getun tok, tapi kapok lombok muni tok getun, yes, nyesal, gak tak ulangi lagi. Ini hanya begitu tuh orang meremehkan. Maka tahap-tahap itu harus dilakukan menurut Imam Al-Ghazali. Kalau orang itu bersungguh-sungguh mau taubatan nasuha, ya kudu ngiling-ngiling dosane, kudu iling-iling dure beratnya siksa Allah, dan harus merendahkan diri di hadapan Allah. Walaupun dia juga harus meyakini bahwa rahmatnya Allah, inna rahmataka awsa'u min dunubina. Ndonga ngono, ya Allah, rahmat panjenengan lebih luas daripada dosa-dosa kami. Tetap sandarkan hati, sandarkan diri kepada Allah, bahwa semua dosa itu akan bisa dihapus dengan rahmatnya Allah. Tapi tahap-tahap itu harus dilakukan. Dawuh Imam Ghazali, tetap tidak cukup hanya bilang aku getun. Walaupun karena dawuhnya Nabi kan tadi an-nadamu taubah, getun itu sudah bagian dari taubat. Tapi itu harus diperjelas, karena kadang orang memahami hadis iku mau cuma untuk ngentengno awake dhewe. Ya wis getun kok aku wis menyesal kok, wis muni menyesal, meremehkan. Tapi beda dengan orang yang saat ingat dosanya. Habib Umar Al-Hafidh itu juga dawuh, ya ndak apa-apa mengingat dosa, diingat dosanya, tapi juga harus kamu imbangi dengan mengingat bahwa rahmat Allah itu luas, rahmat Allah itu besar. Tapi wong yang mau mengingat dosanya, mau merendahkan diri, mengakui kesalahannya di hadapan Allah, itu orang yang menunjukkan kalau dia sungguh-sungguh ingin bertaubat, bukan hanya sekedar mengatakan aku sudah menyesal. Makanya Imam Ghazali tetap membuat kriteria Muqaddimatut Taubah tadi. Diiling dosane. Kalau kamu begitu ingat dosa, ya istighfarlah, ya menyesallah, ya ingat juga syiddahnya uqubatillah, supaya hati kita tunduk merendah di hadapan Allah, memohon dengan sungguh-sungguh rahmatnya Allah. Fa innahu idza dzakara al-adzkaru ats-tsalatsah allati hiya muqaddimatut taubah nadima wa hamalathu an-nadamatu ala tarki ikhtiyari dzunub. Fainau moko sak temene abet iku idza dzakara tatkala iling sapa abet al-adzkara ing pira-pira dzikir ats-tsalatsata kang telu. Iling apa mau? Iling dosane, iling pedihnya siksanya Allah, iling rendahnya diri kita dan tingginya rahmatnya Allah. Mengingat 3 hal itu yang harus dilakukan bagi seorang yang berdosa. Jadi mengingat kesalahan diri, mengingat dahsyatnya
siksa Allah, sekaligus yang ketiga mengingat betapa diri kita itu lemah dan rendah, yang maha kuat, maha besar, maha menganugerahi rahmat adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allati hiya muqaddimatut taubah nadima. Maka kalau orang melakukan 3 hal itu, dia akan bisa menyesal, nadima. Wa hamalatu an nadamah, dan terdorong untuk menyesal. Ala tarki ikhtiyari dzunub, untuk meninggalkan, betul-betul melepaskan atau meninggalkan dosa-dosa itu. Wa tabqa nadamatuhu fi qalbil mustaqbal, dan akan langgeng, menyesalnya itu akan langgeng terus. Ikhtiarnya untuk menjauhi dosa itu akan terus kalau orang mau melakukan tahapan tadi, muqaddimatut taubah. Falamma kana dzalika min asbabit taubati wa sifatit taibi sammahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismit taubah. Melakukan hal seperti itu disebut oleh Rasulullah dengan sebutan taubat. Fafham, fahamilah itu. Fainau moko saat temene abad iku idadakaro tatkalane iling sapa abad al azkaro ing pira-pira zikir asalasata kang telu allati kang ya utawi azkar iku muqaddimatut taubati, pira-pira muqaddimah taubah, nadima mongko getun sapa abad, wa hamalat lan dorong hu ing abad apa an-nadamatu oleh getun ala tarki ikhtiyari dzunubi ngatasé tinggal ikhtiar dosa, tinggal usaha dosa. Watabqolan awet tetep apa nadamatuhu ketune abad fi qalbihi dalam atine abad fil mustaqbali ing dalam mangsa kang bakal teko. Fatahmilu mongko dorong apa nadamahu ing abad alal ibtihali ngatasin DP wa tadarru ilan DP tegesin DP. Kalau muqaddimatut taubah itu dilakukan, mendorong dia untuk sungguh-sungguh dalam bertaubat. Falamma kana mongko tatkalane ono apa dalika mungkun nadam getun iku min asbabit taubati saking pira-pira sebabit taubat. Wa sifatit taibi lan pira-pira sifat yang kang tobat sama ngarani hu ing nadam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismit taubati kelawan aran taubat. Fafham mongko fahamono sapa sira dalika mengkono tasmiyah muwaffaqon hale wong kang din paringi taufik, hale kang den paringi taufik insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Fa in qulta kaifa yumkinu al insana yasira bihaitsu la yaqau minhu adzunuba. Fa in qulta mongko lamun ngucap sapa sira kaifa kaya apa yumkinu mungkin al insana yang menungso apa yasira yen to dadi sapa insan bihaitsu la yaqau sekirane ora tumiba minhu saking insan apa dambun dosa albatta halih babar pisan min saghirin saking awe cilik au kabirin utawa tuwa. Apakah mungkin manusia itu bisa tidak melakukan dosa sama sekali mulai kecil sampai tua? Kalau nabi pasti dijaga oleh Allah. Nah, kalau manusia biasa bagaimana? Kaifa wa anbiya'ullahi shalawatullahi alaihim wasallamuhu alladzina hum asyrafu khalqillah. Halikaya apa wa anbiya'u hali utawi pira-pira nabine Allah shalawatullahi alaihim wasallamuhu iku alladzina pira-pira wong akeh hum kang utawi alladzina iku asyrafu khalqillahi luwih mulia-mulyane makhluke Allah subhanahu wa ta'ala. Iku qad ikhtalafa teman-teman sulaya, teman-teman berbeda untuk sulaya fi ming dalam anbiya Allah sapa ahlul ilmi
hal nalu ana ta merkoleh sapa anbiya Allah hadi darajata ing iki derajat amlau ta ora. Oh tutu hal nalu ana ta merkoleh sapa ahli ilmi hadi darajata ing derajat iki amlau ta ora. Fa'lam mongko weruh sapa sira anna hadza sak temene utawi iki soal tadi itu kaifa yumkinu al insan ayyasira bihaitsu la yaqu minhu dzambun albattah iku amrun perkara mungkinun kang mungkin ghairu mustakhilin kang ora mustahil. Summa huwa nulikari-kari wa utawi hadza wa utawi amrun ya kena iku hayyinun gampang mungguwe Allah. Wallahu utawi Allah yahtasu nertentuake sapa Allah birahmatihi kelawan rahmati Allah man ing wong yasha kang ngersakake sapa Allah. Apakah mungkin seorang itu enggak melakukan dosa sama sekali mulai kecil sampai besar? Itu ya mungkin saja, seperti Allah menciptakan atau menjadikan utusan atau seorang rasul, seorang nabi itu memiliki sifat amanah. Amanah itu kalau diterjemahkan biasa ya bisa dipercaya ngono. Tapi dalam keterangan Fathul Majid itu ada keterangan sifat amanah itu adalah orang yang tidak melakukan dosa-dosa kecil maupun dosa-dosa besar. Sejak dari kecil sampai tua, sampai wafatnya, itu definisi amanah dalam sifat Rasul. Ya Allah yahtassu birahmatihi may yasha. Allah punya kemampuan atau berkuasa bisa saja menjadikan orang itu sama sekali tidak pernah terjatuh dalam dosa. Seperti seorang nabi yang memiliki sifat amanah. Nah, amanah itu dalam keterangan kitab tauhid itu adalah orang yang tidak pernah melakukan dosa kecil maupun dosa besar, mulai dari kecil sampai wafatnya itu tidak pernah melakukan itu. Wallahu a'lam bishawab. Iki ngaji miturut Imam Al-Ghazali, tapi kita tetap kudu nyuwun nang Gusti Allah, muga-muga diparingi Allah anugerah bisa menjalani apa yang kita ngaji hari ini. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi atas puasa kita hari ini Allah mengampuni dosa-dosa kita. Allah menerima amal ibadah kita hari ini dan menerima puasa kita hari ini. Amin Allahumma amin. Rabbi fa'na Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani faruddu ilayya 'inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.